Bonzour, mo apel Manish Mathura, mo ena 24 an e mo propriyeter gym a Rose Belle, Easy Life. Mo biznes ti mo rev. Ti mo rev, mo rev finalman resi realize. E gym la existe depi 7 mwa. Depi 5 an, mo fer coach. Emtel, mo konn li lepok lekol, pa enn portab ar twa. Letan mo papa aste enn portab pou mwa, mo gagn SIM card Emtel kado e so package, so one call, tou sa bann zafer super. 5G, mo konn li gras a enn misie apel Ivano. E kouma li vini, mo'nn retourn gym, mo trouv enn panfle lor mo latab. Mo get sa panfle la, mo trouv ekrir Ivano, enn ti nimero ladan. E mo dir, mo trouv li interesan e mwa mo bizin wifi. Me mo gagn kontak avek li, li fer mwa gagn bwat 5G e li dir mwa, mo pou gagn mwa gratwi e bwat la an kado. Mo servi sa pou YouTube. Bann zelev, zot bizin lamizik sa ler la dan gym, kot sa parfwa ti pe kas-kase avan, kan mo ti pe konekte zis dan portab, me mo gagn sa 5G la, li pa kas ditou. Mo avoy email, mo fer video call, mem avek bann zelev, e zelev trwa kar ditan, aster zot servi zis WhatsApp pou fer call. Bon, mo pa pou zis dir wi, mo pou dir bann la ferm lizie pran.